Ja, Ressourcen kann ich nix auslassen, gell? Ich mein, tut mir leid. Okay, Lager. Einen Traktor brauch ich. 34. Die normale. Ja, nimm den auch mit. Den nemm ich für die Kohle her. Ich mein, Kohle hammer genug, oder? Schon schön. Kohle hammer zum Saufen dann. Obsidian Slabs. Ja, hau's durch. Weiters, was ist schon wieder? Jetzt hab ich allerdings keine Steinslabs mehr. Ja, nix mehr da. Da sind se. Hallo Slabbys, nix mehr da. Alter, mir sagen, die mach ich alle voll, oder? Dann klangt's wieder für die Zeit. Bedrock, auch noch durch. Und dann schauen wir nochmal oben. Ich mein, Obsidian brauchst du immer, gell? Steinmine, ich kehre zurück. Mit voller Glück. Okay, Buam. Aber nice. Pass auf, da war irgendwo die Kohle. Haben wir noch mehr? Nein. Pass auf, Magnetite. Kohle. Ja, sehen du ich nix. Ja, nimm die Steine mit. Deswegen bin ich in die Steinmine gegangen. Nein, was soll denn das sein? Wer baut denn so einen Krampf da hin? Und natürlich noch mehr Kohle. Ja, ja, da geht wieder ossi. Wie schaut da hinten aus? Noch mehr Kohle. Kohle in rauen Mengen. Ja, pass auf. Bist du wieder reingegangen? Oh, was haben wir denn da noch? Ja, die Kohle. Ja, nimm mit. Mann, wenn schon da ist, oder? Ja, pass auf. Jetzt könnt ich noch schnell. Ja, ich verbau noch meine Treppen. Denn in Kürze sollte man wieder mal eine Pause haben. Zudem möcht ich noch schnell in den Dschungel umschauen. Da möcht ich nämlich noch meine Melonensamen suchen. Oder so, was soll das sein? Pfusch am Bau. Aber haargenau. Geht doch ans Hintimann. Ja, ja, da geht obi. Und da geht natürlich noch weiter rein ins Geröll. Wart einmal. Wo geht denn da hin? Ja, weiter dumm, gell. Geht schon. Pass auf. Darf man noch abkassieren? Schon, oder? So, Obsidian, wie schaut denn aus? Ganz klar fertig, gell? Ja, da geht aus. Dort beim Magnetite. Ja, wo sind wir denn da? Da rum irgendwo. Aha, da war ich schon mal. Aber ich würd mal sagen, wir fliegen mal zurück. Hinten brennt's. Aha, da schau her. Werren die Höhle markiert. Aber scheinbar war ich da schon unten, hä? Do den Kram weg do. Okay, Leit, ich dät mol sagen, Marsch zurück. Und zwar per Teleporter. Und weil's schon wieder später Stunde is, gehn mer schnell mal ins Bett, bevor's in den Dschungel geht. Pass auf, en Platz hammer noch, gell? Dschungel, ich komme. Wobei, ich könnt noch schnell noch meine Bomben mitnehmen. Vielleicht find ich was zum Ermorden. Extraktor, lass mich da. Wobei, ich lass lieber dabei. Na gut, los auf die Sechs. Ja, so mir der Soundtrack. Der macht die narrisch. Und jetzt fliegen mer Richtung Dschungel. Das hammer schon wieder. Wildflower. Ich nemm mal e paar mit. Oh, schau, immer. Kennen sich aus. Der Boss Hog. Ja, wie schaut's denn aus? Bleibt er da? Der is mir net bes. Na gut, wenn das so is. Pass auf, der Herr Dschungel. Da soll's ja eigentlich Melonen geben. Eigentlich. Gefunden hab ich's noch net. Ihr Melonen, kommet. Da die rote Sau. Du, so mal, ja. Feral Pixie, oh, hat mich vergiftet. Dafür hab ich das Leder. Oh ja, der Gockel. Sehr fix. Wo sind die Melonen?